Kristu. Amen. Amen. So le ngifuna sithethe ngayo namhlanje linegama lithi pulling down. Amen. Amen. Ngoba kuthiwa phaya into ephakamileyo eziphakamisayo. Amen. Ezaa zinto kufuneka siziphule down okanye sitsele ezantsi sizichithe ezo. Hallelujah. Amen. Yes. Ngoba iBhayibhile yake yathi ngenye imini ozithobayo uyophakanyiswa. Amen. Oziphakamisayo abe seyithotywa. Hallelujah. Amen. So uvesi 5 uthi siwisa ngazo nje amabhongo nayo yonke into ephakamileyo. Amen. Amen. Uvesi usilungiselela ukuphindezela konke. Amen. Amen. Sami siyakwazi ukwenza ne-revenge. Hallelujah. Amen. But iBhayibhile ithi ke izixhobo zethu ayizizenyama noba thina singabantu benyama na ngezomoya and kuThixo zinamandla. Amen. Noba bayathi asinamandla na okanye uSathana acinga uba sinamandla kodwa kuThixo Amen. sinamandla. Hallelujah. Amen. So xa isithi ke ngoku iingcamango, hallelujah, Amen. iinqaba abantu abaziphakamisayo, iingqiqo, Amen. zonke ezo nto ezo zizinto ezizenza wakwazi uba ziphakamile. Hallelujah. Amen. Eziphakamileyo neziziphakamisayo. Hallelujah. Amen. So namhlanje sawuthetha nje ngaloo ndawo yodwa. Hallelujah. Amen. Ngoba uSathana mosapha enkonzweni sifundisa into entsha Amen. eyokuba wonke ubani alazi izwi laThixo ngokukhulileyo. Amen. Amen. Aliqonde izwi laThixo ngokwamandla, ngokwengqiqo yomntu omdala. Amen. Amen. Asifundisi abantwana beSunday school. Hallelujah. Amen. Sifundisa laa nto kuthiwa yi-maturity. Hallelujah. Amen. Laa nto kuthiwa kukwazi kangcono, kukukhula ezwini. Hallelujah. Amen. Apha enkonzweni ngosifundisa loo nto leyo. Hallelujah. Amen. Asafundisi uba ithande bawo lasemazulwini, faniphatha kuncela igama lakho. Amen. Amen. Sifundisa amazwi aqinileyo. Hallelujah. Amen. Sifundisa amazwi angathandwa even naselizweni lobumnyama. Hallelujah. Amen. Ii-topics esizititsha ngazo zinkulu. Hallelujah. Amen. Azifanelanga bantwana. So ngamanye amagama iBhayibhile ithi kukutya okuqinileyo ayilobisi. Hallelujah. Amen. So loo nto leyo iye yavela ke ngoku uba noSathana akasayifuni loo nto leyo. Hallelujah. Amen. Sathana ukholwa kushunyelwe nje ivesi ezawubanga uba kube mnandi. Hallelujah. Amen. Sathana ufuna nje kushunyelwe ivesi zoba kuzawulunga even noba kulunganga. Hallelujah. Amen. Akayifuni Sathana into yoba kushunyelwe into ezawuba uba yena makaphume. Hallelujah. Amen. Ufuna kushunyelwe into ezawuba uba kube mnandi, ku-entertainwe, kulunge, ukuthi inkonzo umfundisi bevuthe. Amen. Amen. Kanti belungisela abantu bakhuthazeke nje kuphela. Hallelujah. Amen. Engazithethi iinqaba. Hallelujah. Amen. Engazithethi into zasezulwini. Hallelujah. Amen. Kanti ke sishumayela ivesi apho khona kuthi iingelosi zasezulwini masibe semhlabeni. Amen. Amen. Wathi zibe khona uSathana akathandi because uSathana uneengelosi zakhe naye ezisemhlabeni. Amen. Hallelujah. Amen. So namhlanje somilisela into entsha eyokuthi kuye kwakho imimoya efuna uphakama, ngeziphakamise ngokwayo. Hallelujah. Amen. Ngenxa yoba ifuna ukuphikisana nathi. Hallelujah. Amen. Ngoba thina sithetha izinto zaphezulu, senza izinto zaphezulu, asenzi izinto Amen. zaphantsi. Hallelujah. Amen. So elizweni lobumnyama yaba yimfazwe. Hallelujah. Amen. Then namhlanje sawuthandazani okuthi yonke into eziphakamisayo efuna uba ngentla kunathi. Amen. Amen. Sitsale ezantsi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile mose silwa neziphathamandla ezikwindawo eziphezulu. Amen. Hallelujah. Amen. Iziphathamandla ezisemazulwini. Amen. Haleluya. Amen. Xa esithi umntu emkhathini okanye ulwa namadimoni asemkhathini, ungabocinga uba ulwa namadimoni asemhlabeni. Amen. Amen. Ulwa namadimoni asesibhakabhakeni. Amen. Xa ethi emkhathini. Haleluya. Amen. Xa esithi uPawulosi silwa neziphathamandla, uxela amadimoni aphi aphakamileyo. Amen. Akwiindawo eziphezulu. Amen. And aziphakamise ngokwawo. Haleluya. Amen. So it's where we are facing now. Amen. Amen. Sijamelene naloo nto ngoku. Haleluya. Amen. Sijongene nemimoya enjalo ngoku. Haleluya. Amen. Eziphakamisayo, imimoya ephakamileyo eziphakamise ngokwayo. Amen. Haleluya. Amen. Akhona, ikhona imimoya ehamba phantsi, ikhona imoya engaphantsi komhlaba, ikhona imoya ephantsi kwamanzi. Amen. But ngoku sijamelene nemimoya ephezulu. Amen. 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 Apha khona iBhayibhile uDaniyeli intsikelelo yakhe yayithotywa from ezulwini phezulu, kodwa yagqwayeka kwaphi? Kwaphezulu. Phezulu. Amen. Ingekafika ezantsi kuye. Amen. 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 So iziphathamandla ayingomadimoni ahlala phantsi komhlaba okanye phantsi kolwandle. Amen. Amen. Ngamadimoni ahlala phezulu. Amen. Ithi iBhayibhile ezulwini ngqo. Kwathi kubizwe intlanganiso yoonyana bakaThixo ezulwini, kwafika uSathana phi? Ezulwini. Amen. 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 So siwenza lo mthandazo uba iBhayibhile iyasixelela ngokwezwi likaThixo uba sinikwe amandla. Amen. Amen. Njengoba siphila enyameni nje, asihambi ngokwenyama. Amen. Amen. Ngoba sineentonga esiphuma ngazo umkhosi. Amen. Amen. Ezingezizo ezenyama kuThixo, ngoba namandla. Amen. Amen. Amandla okuwisa iinqaba. Amen. Amen. Inqaba ayondlu engangalesi kuyo. Inqaba yindlu ekhwebha phezulu kakhulu. Amen. Amen. Njengezaa buildings zipha eKapa. Haleluya. Amen. Zinqaba xa zibizwa ezaa building ezi. Haleluya. Amen. NjengeBhayibhile inendawo ethetha kuyo phaa kwiGenesis. Haleluya. Amen. Ithi abantu babentetho-nye emhlabeni. Haleluya. Amen. Bevana bonke bethetha ilanguage eyi-one. Haleluya. Amen. Bathi masokhe inqaba ende echophola esezulwini. Amen. Yayindlu leyo. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile ngoko wabona uThixo uba laa ndlu le izawuthi ifike nyhanyhana ezulwini, ngoba abayeki aba bantu bayevana. Amen. Wenza ukuthi omnye makathethe isiXhosa, omnye athethe isiTswane, omnye uthethe isiTshayina, omnye athethe isiPutukezi. Amen. Amen. Ukuze laa nto ingaqhubeki. Amen. Yayibiza uba yinqaba yaseBhabheli. Haleluya. Amen. Loo ndlu leyo. And then iBhayibhile ithi amandla okuwisa ntoni? Iinqaba. Not inqaba eyi-one, iinqaba. Amen. Haleluya. Amen. Amandla okuwisa inqaba anikwe thina namhlanje. Amen. Athi amen. Amen. Ithi siwisa ngazo amabhongo nayo yonke into eziphakamisayo. Haleluya. Amen. Xa ithi nayo yonke into eziphakamisayo, ichaza ukuthi ayizonqaba zodwa eziphakanyisiweyo for kuba thina siziwisa. Amen. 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 Ayizonqaba zodwa esimelene nayo thina singabantu abasindisiweyo. Haleluya. Amen. Zininzi nezinye izinto eziziphakamisayo, into enjengamadimoni. Haleluya. Amen. Amen. Into enjengabantu abacinga uba thina sinamandla. Amen. Amen. Into enjengabacinga uba nxa ezijongayo ubona yena eyingonyama, wena ufana njengegusha. Amen. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile uSathana uyagquma njengengonyama ekhangela engamqwenga. Amen. Haleluya. Amen. Sizothoba namhlanje amandla anjalo. Amen. Haleluya. Amen. Amen. UThixo waqonda uba ukuze le nqaba ithotywe, makabenze bona bangavani. Wayithoba laa nto ngolo hlobo. Amen. Zange iphinde yenyuka. Amen. Haleluya. Amen. Xa sizodinga iingcapango zabantu, that means noba elizweni lobumnyama sekuthethwa okanye kuxoxwa.